Rohingyar ferecani din din zat asé bari. Buzáiyum hare, buzíbo hone. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja añára ekkán ejenda loiré házir óiyi. Ejenda yían óilde añárar komiunitir mazé diskriminecon, yáni ezzone ezzon ki gorá gorí, forók gorá gorí. Aijja forók gorá gorí loiyóre añárar komiunitir mazé forók gorá gorí hoóde hían hoddúr sole de yían. Añára tinnán tounor manúic así, Mondu, Butidong, Rathidong. Tinnán tounor ki así, manúic así. Añára Arkanottún Bangladecór mazé aiccí de, bekkín ek koum, ek dórmo, ek zat, ek kolimawala, ek dórmowala, hén hoiyóre añára fura tinnán tounor muslimoré gair koum ókkole ki goríyore, mariyóre ki goríye de, lorai diyé de. Mogor tará añárar Mondur, ibá Butidongor, ibá Rathidongor, hén hoiyóre tará ki nogoré, forók nogoré. Kiyá? Añára ek dórmowala, ek kolimawala de, étolla bóli añára beggúnoré ek decór, beggún ek zulúm hái zobin yíanor mazé añára foóñsi giyé de. Étolla añára zodi ezzone ezzon diskriminecon gorí dite gile añára honódin kamiyab noóiyum. Há, diskriminecon, insalt gorá, yían zodi añára ezzone ezzon héndilla gorí dite gile añára ekkán notizar mazé, ekzampolor mazé buzí saiyá. Ek thaimot duwá manúic ek zagar mazé ki óiye, sófor óiye. Zeéñtte ek zagar mazé sófor óiye, e manúic ín hé duní zon zaiyóre ze target ze zagar mazé niyóille monzile moksud zai foóñiccé goi. Foóñsanor baade e manúic duní zonoré gór ziyánor mazé foóñiccé, yíanor mazé cúndor gorí tákibolla, éilla sára loibolla, zeto dhoilla zorurot ókkol asé, eto dhoilla zorurot ókkol ki goijjé? Kayem goijjé, mutayem goijjé, yáni muháiya gorí diyé. Donor baade manúic ibá uggúa báfedde, ek ek maincóttu ek ek dhoilla nozoriyot ókkol asé. Añár góror mazé duwá manúic aiccé de ér bútore, duwá manúic aiccé de ér bútore hone ki há, hone ki no há. Yían ekká de ibáye mani zanibólla bóli ibá ekkán ki goijjé? Furgaram goijjé. E goijjé de yíanor mazé manúic dui zon giyé de híntu bútottu uggúa manúic yáni fecáb goittó giyé, zeéñtte fecáb goittó giyé, ar uggúa manúic hoçé asé, boçé asé. Zeéñtte boçé asé, manúic ibáye fusár gorédde, "Bái, manúic ibá, ibáye ki há, ibár hákikot ki?" Héen zeéñtte fusár goijjé ibáye, dháke boçé asé de ibáye, dui zon fúañti giyé de híntu bútottu ezzone hoódde, hoódde ibáte hoódde goruye. Héen hoiyóre ki diyé, juab diyé. Uggúa mogor fusár gorédde, mani, hítaralla ki toiyar goríbolla, hána toiyar goríbolla, hone ki há, ki no há, yíanor, yían fusár goríbolla saádde. Ibáttu zeéñtte fusár goijjé hoódde, ibáte hoódde goruye héen hoiyé. Héen zeéñtte hoiyé, ubáye jiníccán buzí faijjé. Abar ibá giyé, ibá zeéñtte giyé, ubáttu, ibár hákikot fusár gorédde, "Bái, ei manúiccúa ki há, ki goré?" héen hoiyé. Hoódde, ei manúic ibá hoódde gadá héen hoiyé. Ubáye ubáre goru banaiyé, ibá ibáre gadá banaiyé. Ela hána toiyar gorí baiccót. Ubálla goru zibá hoiyé, íballa két toiyar goijjé, zibá gadá hoiyé, íballa ki toiyar goijjé? Fattór toiyar goijjé. Toi fattór toiyar gorí duní zon hána hái baiccót, ezzonor muúntu kér dekér, ar ezzonor muúntu fattór dekér. Duní zon mani ki taajjub mikká ói giyé goi. Duní zon taajjub mikká ói giyé, duní zone ekku háñti sual gorédde, "Bái, añárálla kiyólla aijja hána iín?" Héen hoiyé zeéñtte fusár goijjé, hétunor mazé manúic ítararé juab dedde, "Bái, yián kosúri añár no." Kiyá héen hoódde gile, tuñí uggúa hoódde fecáb goittó gila, tuñí ki hoó fusár goijjí, tuñí hon thaifor manúic, yáni hon dhoilla manúic fusár goijjí de hoódde tuáñre goru banaiyé ibáye. Toi goruye ki há? Kér há, gorulla kér ainní. Toi tuñí gila, tuáñr hákikot ibáttu fusár goijjí, hoódde tuáñre gadá banaiyé. Toi aññí yián zani de, gadá hoóde jiníc ín ki há de yían, fattór há de yían. Hétolla gadálla aññí ki goijjí de, fattór toiyari goijjí de. Héen hoiyóre duní zonoré ki diyé? Juab diyé. Baf ól, bái ól, añárar komiunitir mazé ziín manúic ól así, e hotágan onorare buzái sair. Insult, yáni diskriminecon, e duwá word e fura koumoré dóngco gorí féle. Ettefakire nattefaki gorí de, izzotoré dóngco gorí féle. Ar zonor izzot loiyóre ki gorá foré? Kéla foré. Etolla añárar community ttún, añárar bringottún, añárar zin future generation ókkol asé, hínottún ei discrimination, ei watch ibá, itarattú foijjonto niyoi zagói fán. Allah taala añára beggúnore, añára zedún así edúnore, yiánor uore diyan di, añárar community ttún niyoi zaibólla, añárattú fottí ekzonottún yiánor uore diyan diya foribó. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.